Haike Oswkango haina hai Manipur ni Kangpokpi district go tungphla laimani chungnuka kabangma social media ni bisingti ba a video viral engjak. Haike amoni main reason ka Kangpokpi district ni je Kuki ST tongnero a district go je national force ono deploy khalajamani amono remove khai honani bagai a jagani police ono sanmani. Haike a jagani police rok ara deploy khalajak national force BSF tai CRPF ro borongno tiklai hoyani bagai tungphla jaka Kuki ro. Haike amoni bagai golmal khaikha police rok narangna naimani police nobo hadul khitarka tai petrol bomb slamai khitarka. Haike a district ni PS Manoj Prabhakar boba attack khajaka tai kabangma police sago dukumangka. Haike amono koktomani bisingti semamani mia satar den simi tai bara security bareri rijaka. Haike chenga video koktomani bisingti tai viral engmani bisingti chengnungmani kabangma Kuki ro. Kukilen ne chiriglai tonglayo tai a jagani je national force rongno orani kotuldi ne chiriglai tonglayo tai a jagao Kuki militant group rokbo tongo kabangmano. Haike Manipur 2023 ni simi a jagao hor nangi tongmani tabuk bo a jagani hor muthakjagyako komirina naikake taisa bari thango taisa komirina naikake taisa bari thango. Haike mamang bari wo komiwo ngai tongo. Haike amani bagino 2023 ni simi Manipur belai kheno security tight. Haike amono a jagao na silelaimung kaisa dofa bete kaisa dofa tabuk bo thaglaya kubikok sanan thakake a jaga na silelaimung besirbak sanan thake meitei tai Kuki rongno a jagao main na silelaimung ni bagai tabo a jagao joba nanglai tonglayo tai thansa tongmaya dofa kaisa te kaisa elegant laye tai na silemung kok salaye nasiklai nuglai malai yanglai tonglayo boro. Haike amono kabangma reason tongo yang notice ni kabangma mukhang milinai ro thansa kwrui ni bagino chung tini kabangma Bharat haktor ni chungbai mukhang miliya ro te Bangladesh ni kabangma chungbai mukhang miliya ro o jagao faida mano. Haike amono chung kabangma notice ni bororo chung Tiprasa rokbo je Manipura amting tongmani je nasiklai nuglai malai amtiki hinchang lai tonglai mani amono muthagai thanchang tesa peaceful ngake a Manipura haste belai kheno naithokna agini haingnai je bisikaisa amsike nasilai laimong tai thancha kerike choba nang tongmani tai kuboni boro kuboni haste rokbo amono nogoi srungi tongmani amo belai khena chaya kabangma chini Tiprasa rokni bisingobo amrike nugo thancha kere haibeno jaga Manipur ni meitei bai Kuki rok na silelai ni bisingtei choba nanglai mani tai chini Tiprasa bai bising Tiprasa washo na silelai munglai choba nanglai ya phano kok banglai mani Manipur tai chini Tiprasa rok na am situation onyo borong kai meitei bai je Kuki rok amon nanglai tongmani chini o jaka Tiprasa bai Tiprasa no kok banglai englai tonglai mani. Haike haipano Manipur phano thancha tongna nang meitei bai Kuki phano Tiprasa rok to jod obviously thancha no tongna haipano borobo thancha tongna tamone hmale notice ni je borok rok chung hai kungthai bara chung hai mokol chikon amorok jisepano kok banglai khake chung hai mukhang rok Tiprasa mukhang hai rok je notice tongne rok jepano kok banglai khake kubuni dofa chung hai mukhang solya rok boro jagao faida mano norok bai norok ani ko wale tonglai sini chung o jagao jaga nanai chung o jagao sason khlainai hinai kabangma khlai baibe chung Tripura no nugui tongna bati khlai khichaka chung Tiprasa kai bulai walai toklai amti nyonglai tonglai o buni borok ai Bangladesh ni fainai rok kai nawi khibai ke. Hake tinin biram sonno video sa like khlai di channel no subscribe khai di bell icon click khai di jotano khulumbai kya.